Mwingi kuma wodini ya Kibirichia ni bacirutaniritie kiri kwithithiria barabara ciao bongwa bubu bumanitie na kuthuka gwacio, bakiuga kuthamwa gwa kigina kia barabara mwanka kiri MTF ni untu bumbite kwithwa bukibaringithia anene. Batongeretwe ni MCA wa ntere iu Jacob Mwirigi, bariuga Gavana Kawira norirwe untu bubu na kureta MTF bari kurikia gukurukia kugaa kigina gia nkuruki ya milioni 700. Nandi mwingi ni jukuria Gavana Kawira kweberia mutaratara juju jwa MTF kenda bomba kubwithagirua barabara na njira ya mpwi na uthu. Kevin Kimathi na gutwachia. Akari maturia ni kinyamarene kinene bari kaitene kau kumania na kuthukanga kwa barabara burure kana buria kwina wendekethia bwa mutaratara jwa uthondeki bwa barabara kauntini ya Meru, yo MTF, rungu rwa ngavana wa Meru, Kawira Mwangaza. Batwi twi ntumburi, itwatejanirue Kawira kinya tutimwiji anga nu mutune, anga nu arangi iriku, tutimumenya. Nandi akeeja agatwithira o kairi, na atwithira agatwithira natwi turi macinani, ona itwe tuuraa kithakene. Kura no turege uciringa, kuringana na tutikwonwa mubangone. Indi mbere mheshimiwa naitite ngugi ya maana atwara rori. Nandi ndingienda kuromba ngavana Kawira. Maragita jaria augire jamwe jena biu, jangi jena ngoti. Tureterwe jo na aja. Na kuumania kinyamara kia akari ba Ntumburi, Thiira na ntuura ingi mwanya ithiurunkirite ntere iu wadini ya Kibirichia, bo nyuma ya kuthangika kuu na wetera utethio bwa arimi ibambiritie mubango jwa kwithondekera barabara cio imwe ntuurene, na bakiolota thirikari ya kaunti rungu rwa ngavana uyu. Ntuurene turi ni Thiira, iria ntuku ya naarua tucitite na mheshimiwa wetu MCA, na watwara rori kenda tuthithia njira, gitumi njira cietu iciathukire kuuma kwaura, tutikuumba kuumarira no, nandi bikibiki ciongo itikuumba kugitania, twina thina imbi. Nandi itwombire gukara nthi na twa organize uria tuumba kuewa ngari, na ingucokeria mheshimiwa nkatho nontu bwa gutwa ngari, natwi twacita turi aturi, gitumi tukwona tuti na utethio bungi. Njira ii cietu kinya ethira itukuthithia twi as a community o kana aturi, toka tuumba kuthithia na aria machine ciumba kuthithia. Kwou inya ukorwo na maiga jaja ukamatwa, antu baekamata bongwa. Kwou tutiumba kukiria maiga jamanene, twina ekuru, twina akuru, na batiumba gukiria maiga jamanene. Kwou turithithia tu part kidogo kidogo, turia tukomba kujuria na aria bikibiki yumba ukurukira, nontu inya ngari ng'ombe itikuruka. Itukuromba funds iria ciiku tukaewa inya ta machine, cikomba nandi kujuria marinya jau manene, kenda tuumba nandi gutetheka as a community. MCA wa Kibirichia Jacob Mwirigi uria watanirite na akari bao kiri kiriro kii kinya we ukiribukwa ni kinyamara kii kiri mirandine ya barabara ntere ii mwanya mwanya muno wadine we. Na uria akari ba nture bakuromba kiri atongeria bonthe, kinya ni nkwenda kuromba ngavana wetu wa Meru aciugure atege nture Ntumburi, nontu nture Ntumburi ikara ya gutonyerwa thaa iji kuri na thina inene mono. Kuri na miguru imingi mono iria ituikangite, igukwendekana culverts, igukwendekana kuujurua ngaris iria irio na rock fills, na kinya gabions icikwendekana nkuruki matinka ja kurugura barabara, nontu thaa iji barabara kacingene. Na kuringana na Mwirigi ni ati akari ba Kenya maurwa buburu maturene bo ya abunge ba mbunge ya kaunti ya Meru ibangite bwani gutungatira Kenya mara kindi mibango yo yangangua buru. Tukairania na Ameru bonthe ibabati kwerewa priorities icichenchetie, nontu barabara iria priorities iria twaejene, barabara imwe iciombaga gwitirwa, iria ciombaga gwitirwa narua itikumba gwitirwa. So it is very important guchenchia priorities also kiri budget, nontu kethira tuugite tugekira barabara fulani maramu, utiumba gwikira barabara imwe maramu na iria ingi itigwitirika. Thaa ii priority ikurugurira antu bonthe bombe gwita, na aria gukwenda maiga kujurue, na aria gukwenda machine kung'arwe na njira ya muthemba juu. Na nio ngukararia mubango juria ngavana akuuga agekira rami na mbecha 195 million, guti rami e mbecha iu. Na riu na itio nauritie mwingi utia kunyamarua nturene. Kiria gikwendekana thaa ii kugarura priorities cionthe, tuumbe kuumaria antu betu kenda bomba kuumara na aria batikuumba gwita. Nontu kwina imera mundene, ibakwenda kuumiria imera biao. Na urikane barari mparene. Kwou, ibakwenda barabara cia kuumiria imera biao, nontu Murungu nabaigiritue kiao kwagea maketha. Nkiripotera Weru TV kuuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.